Maitei Puarigi Ningam Dava Tangka Chahi Tarik Kuntakwa Part 3 An Mamakta da Maitei Yekja Mayam 5 Munamaku Aina Aigi YouTube channel Asida Mayam Botara Mokari Kangleja Mayam na Aigi YouTube channel Asibu like share amasung subscribe to Biruna Aibu Kauna happy bagi damak mayam bo anna anda thagachay ngasi mayam khwai punumakki mafamda aigi oja guru singdagi pangjahoba khangjahoba tajahoba amasung thonggol lijaduna tanpongjarakwa adungai maitai leipak kangleipakki yamna ningamdraba chahi tare khuntakhibagi nunglongi leiba wari likhun khara mayamgi mafamda thamjage aina yamna khangi hai bagi wapam di nachade aigi pandam di aina oja guru singdagi phangjarakwa kayabu kangleicha mayam chu khara khangmin nasi maitai aikoigi puari kayabu manghal loisi haiba pandam amaga loinana mayami mafamda thamjabe aina thamjaba wahai wata kaya asida soikiba lamkiba hairodaba haidokiba haigadabana haihodabana chingba wahai karal chakhiba kaya yawrabasu mayamna maitei macha yekcha amani khallaga ngakpiyu haina mayamgi mafamda aina hanna khurumjari Adudi ngasi amuk kami nagasi chahi tarik kuntakwa mari suba tangkap mahaki taloi koloi minglen na kuman janu sanggoi tabi kawido magi jimu magi nongdam kona mapari amata sate do mamu mamata puide do kuman janu sanggoi tabi matek ama lapu matek ama wa matek ama hek ta duna lerambada pari ibungo imo mibema imana komlang kingdom nage aina samu matam pakta kongkat tuna lakna duna sanaido madu ubada sanggoi tabana cai thang duna puge taubada kuman janu sanggoi taba asawba pokre sedna inaba pi maron amadi pamung panungi pi ron tuna mak achoba kudeng amada hapchillaga sudok kamthok luge khanduna saurang maurang nana arong turel khongwanda thorakuna phisu pijam bahaurakle matang asida chimu yoirin pakhangba mapari sana yoirang changi yaibi thawai kallurage khanduna wage hinaw ama oira sayollaga turel pongnungda lautharakpana hi suduna leiriba kuman janu sanggoi tabigi manaka kauchillakle wage hinaw adu urabada thangal janu liksamnu chapabina sanggoi tabi yengna pamen darai khoino ita lengman nabi charai phi suba adu ngaaktang leplaga khoino ngakta kauchillakli ba wage hi adu amukta phabiyu kuman janu wagai adu hajin laga liksam nubu yeng naga pawang lai khoino ita lengman nabi kari hai bage takpiyu napari nathada kol libi laipak phabi marup loi oirai atam badagi lakpa mali awa oison lang na ure lamdam kadai tana chatkadawi bano khoino wo marup loi iwang wa som da lan pok na imai chabu wang ma dom da amuk ka lan pok piu pantha balai tana kuman janu sanggoi tabina wage hi adu olap tuna mama macha ani gi manaka thonglare ita si pigman khibana ai koyahum tong ba yaroi dori kana bu hana laluge hanglak labada ita adu oirabadi pari ita sana yoirang chan hana lantok piro aiduna samu manangan thakki mapari buwage inungda thakre masabi ibungo pakhang bana pibiramba kongyan chaisu masagi makutta paihen kare
Sangoi tabina hi adu on khiduna turel wang mada thongkre sana yoyang chanbu changjo mathakta thangat lam laga litsangnu lawruna ba amuk hanna hi adu olakle turel li changjo mapan yoram daida kege moyang ning thogi laloi phamnai ba singna yang ga loina na makuta thang ta pai duna litsangnu mama mapa macagi mar khongul lirakle arung turel changjo mathakta leblebi machabu kadaida soikigedage khanduna mikup na hum yenguna leiribi litsangnu sapabibu khanghaudana laloi tamba mayamna choksinlaktuna phakre sorok yangbi thakta higang thanglaba tawba huibu chingbagum litsangnubu soro laktuna chingkhre laibak chawbi litsangnu sapabi mapari sana yoirung chanbu kaura duna chongna phanna kakkhre moirang gilaloi phamnaiba singna mana matum chawna phanglagani haiba wakhalga loinana moirang ningthau thangtek sungaibagi madai matamna pukhre matau adu ubada turel khongnungda leiribi khuman janu sangoi tabi kibaga pakhatpaga loinana hitaktagi tongtharaga iwang ma yaunaba iroi khre ningthaugi manai angamba ahumna changjo wangmada leiriba sana yoirang chanbu yagi lawurage khanduna apikwa hinaw aduda makoi ahum tongsinkhare iwang ma lana kondorakpada iyai hek yaurakpada hi adu mayaida thega kekhe mayam kaikuna makna aigi video blog asibu like share amasung comment tawbi mayam na aigi YouTube channel asibu hanna share tawbi tonglamba tamba nupa ahum adu ising iyaida irak maduna iron nungda adu mak nukhre hi adusu khanghaudana mangkhre litsangnu phaduna pukriba ningthau manai laloi tambasing aduna su lehauriba tamba makoi ahum aduna sana yoirang chanbu soidana mathawai lauram lagani aibagi wakalda tung hanna amuk yenglakpagi wakal leithidre litsangnu sapabibu litsangnu sapabibu sana konung tana purasi haiduna adumak aduna pukre makutta thang ta paiba miyamna palem mamabu aduna pukiba duda konjel wangna ima kauduna turel mapanda leiriba nawa adugi manak tamna kuman janu sangoi tabi changsinlagle imagi mo ima leiri kapkanu incha yai tamba kangbo se amuk hana laktu nga ichabu pharaba tare kappa toklo haiduna nawabu pukhem nawkhem khre sana yoirang chang kappa tokhe sangoi tabina nawabu mathada chetna kolaga paima wakhal tawrai chinu nongdamba nongdambi ani makna let namak Jingu nongdambi ani makna let namak thaudan bibuna pari amak anghan birabani taipong kana udri ngai da iran yai da pusil lage asomna khanduna koman chanu sangoi tabina phisu kujeng manungda nawa mabu themduna hipan pre nawa masu kiboi lakoi kauduna koman chanu na haiba makai ya khre sana yoirang chanbu charei pina kupsin khare tiruk yenglam laga mayum maram yai tamna pusin khare pantha ba laitana mapi maro ichot na wangol sangnung da changsin khare matau adu ubada sumang mata pa bada leptuna leiramba arong sangoi ta ba mapuloi basu matau langolamani chanduna wangol sangnung da changsin lakhi matam masida kuman janu sangoi tabina masabi sangoi taba yengduna airakhi isabi ibungo koyum nongdamba mana thaudan lattubi duna napari sataba sathalle nasidi pari ama pangjarakle
Hudeng manung dagi nawa adu putorak tuna masabi bu mideng kahan kre kau kumna mat matang sitna kam kre matam kuina cahi kumja kaya sanggoi tabi ani gi maran yaida koro nong mata angang nawa amagi jinglong masak urak krabani yawa konjel tarak krabani adubu ngasidi maran yaya do nong madol thaki thadana malem da kumlak tuna imung maran yaida ngalabaga chap mana kare imung adu pungan ngan kare sanggoi tabi ani mak harau ngai bagi ngamkai lai kidre kuman janu sanggoi tabi makna loidam thada tara ngaklo pian duna pokja ba mapari ga chap mana na khan kare Wanggol sangnung aduda laikai gi amaibi kauduna mapari ama pangjare haiduna laikai sara sankre tarukni haisoi ipan khaduna arakpa miyamda taret senja yenkre tengpan ba mapu amadi ima lemeren sidevi anigi mapamda punsi nusang ba mahai masing haiba pinabiyu haiduna thauni kare Cimu magi kumhai anak pagi masakne tengpan ba kumna makki mama oidi ima lemerel sidabina lep na mak thaujan bidana kuman janu sanggoi tabi mama ama oibigi matik mayai kumna mak chien khare khomlang tarang hau khai thingel inam ikhai bagum khomlang laiga ihau sitharakle Cahi manga suraba mapari adubu phaira tadin thakta phaibam nakare khoirang haina chindam na bire nungchi khajai lengon chup tuna mapari bu ching na yeng laga pau hangjare I pari ibungo nungchi ba nahaki taipang miron khanglabani nangi koloi namingbu kari haina kaubage mapari nawa chaudribana ima ai iming di sana yoirang chan kauido asumna kumlakiya karigumbada mayamna hainingba hangingba laibirabasu comment tawbirakpa yagani aduga karigumba yamna luba mayamda khanghaningda yamna personal oiba wapam laibirabadi mayamna aigi FB da oina message tawbirakpa yagani mayamgi privacy gi mamal aina thamjagani aigi FB gi link aigi video asigi description da oina hapcha kharaga ichagi koloi minglendi onthok na phaja khreda sakta chuga manana chanana tholam ledo imana anauba koloi minglen amuk tholaroi hanagi minglen asi asum kaurage mataw asum tawduna arong sanggoi taba amadi sanggoi tabi anina sana yoirang chanbu nakolakpana Cahi langhai kumsing mari surakle nawa ado haujik cahi mapal hairakle do lining thau chaudam changdam lakle sanjen changak ngamlakle lekai pambal lana sana ba chatlakle chimu lagi macha oiba sana yoirang chan auba mepum kuding makki pukning sumatna bagi masak oiramni Nongmadi panthau mapai bungo sanggoi tabana matam chupada thadokpa laitana nuna chana machana pai diba chachu adugi maramda anglakhi adubu machana humba kauba laikhide koro nongmagi numit amadi laikai sanchen lang thoi haiduna sanggoi tabada singtakrale inu ngale mapa macha tara chaba noi kre panthau mapai bungona mapari sana yoirang chanda airakhi pari ibungo sana yoirang chan ipa sanchen ba chatluge nahak palem namaga leiramu adu tabada sana yoirang chan na aisu kauren san chen ba yaudage aduda palem mama sanggoi tabina machada hairakhi pari ibungo koro maisa khangam loi san chen ba haiba ase nungai ba thabak nate icha wagani
Panthau mapaga palem mamagana phana yamna thambada sana yoirang chan leho haiba yakidre sana yoirang chan magi jaichu adu aiduna mapa macha anido laikai gi sanyam omjinduna kunnadugi mamangi chingdum macha adu tamna sanyam poigatlakle mapa macha anina san chelakwa si koro numit iyungba matung oirakle matam madu yaurakpada chingu nongdamba maagna sana yoirang changi kumai haurage khanduna sangoi tabagi ungoi nungda lengsinpe sangoi tabana paima wakal tauba haurai icha si korogi maikha lakta kauren changak tambada waram lagani tara chaksu lamlam lagani kari tauchige khanba makai khalam laga mamai thangdadi maran yai chatuna machagi chara wanaba tayom laururage khankre pari ibungo yoirang chan ipa iran yai da chatuna nangi chana naba tara tayom lauruge ipa thuna yangna halakke ngaihak san ngaklamu kari haibage yoirang chan panthau mapagi yawa tabada yoirang chan na harau na kumlakhi ipai bungo napari oiba aihati tara chaknan charakpana laija ikhau yamna langle tara chaksu yamna lamle khara thuna chapiro napari san ngaklamge mapari gi yawa tabada pantha balaitana marani aitamna sangoi taba machagi tara chayom loba chathido matang asi yauraklabadi nadairem lining hanbana matang natte pandriba maka natte soludriba awa mandale konungi wari amuk tabirasi kabu laipak mitapam awa konung chimu lairen sathok pamgi yoi mayai tampa ngangoi leima mabung ningthau leima leina tubi lairen linchang ningthauga marundi chana nongdam naido yetna tingkhang leitana ba tubi lairen ningthau na awa ningthau yaibi mathawai lauduna atledo matau wasum tauduna mathang oirakpa awagi ningthau sing lairel ningthau na hatpa ningthau taret surakle matungdadi awagi ningthau oibina ba taipang kana lairaktre sana konung punggau tinduna laipak miyam tinkre angam mathau chon na pamduna awagi ningthau hapnana ba watana rakle laipaki amai naksin haibi singna laipak miyam tana khoyum paugen tarasi chimu laipau chelasi natrabadi laipak aikhoina hapa ningthaudi khoyum mana yadre laipak miyam pumnamak khonjel amatana chumi haina launarakle amai napsin haibana chimu laipau chenkhre awa mandale konungi ningthau hapadi taipang mina hapanadi yararoi konung kung mayonda yoti pauron tara nithoi ugi pauron tara nithoi punna pauron kulmari loliba mathakta thakal mapal khanduna thamliba yangoi samu yaisa adokuna kabogi ningthau thihallu samu mana purakpa taipang adu angang oirabasu ahal oirabasu mahaktana awagi phambal ningthau langlabadi chahong na laipak mara tapna nungai yagi mara kaina pangani haina tingu pauta gledo laining thau haiba awagi yangoi samu asidi wangangde haibatani taipang mirol suna khangba laisa oiba sanido tingu laipau tunginna yangoi mamangda athen pot thambau haira taujing khupang naiba lapu latang hajaba katuna kabu laipaki ningthau oinaba taipang kanagumba ama thibira u haina laipak miyam changna aikat laikat tamkhre iningthau awa laipaki miyamna wariba adu samu yaisana khangkhre nungai taba phaukhre yangkok
mana anina tamna humduna manaton cinglai sabana aten pot lauduna chakre yotki pauron tarani thoi ugi pauron tarani thoi satuna samu yaisa thadorakle yangoi masu awagi ningthau thirage khanna thoklakle manaton cinglai sabana korau thakka haigatle chongna phanna khekna launa khongduna yangdo lambi thirakle loibi chingmai mata phaba ama thengnare maya thambau hera manbana chingi lengang thingai re manaton cinglai sabana lengang khomduna sorarenda chaikhatli ipa sorarel thaudan biu nachabu lamdam kaida chatlaga mapam kaida yauraga laina thaba awaning thau pangani sorale na thaudan biduna yangoi samugi ungoi nunda paima wakhal lagle laipak ataida chatnu banadi kanararoi koyei maitai sana laipak tengpan ba mapuna hana chemba kona loiba maitai laipak lomda chatlaga laina thaba awagi ningthau soidana phangani ungoi nungda khankhre samu yaisa mamai nongchuk olakle maitai sana laipak lomda chelakle lamlen chinung hut landuna yanbi khonglo yaurakle yanbi tuoinaram laga kheu pokpi kegam sabi nongjubi chingdol lalakuna ngalwa chingel yaurakle chingdong pok yaurakpada yangoi samu yaisana leiduna yanglakpada noibi chingdum amagi chinglai bak mata phabada sana yoirang chana kauren sannak kamduna san cheliba adu mayek sengna ukhre yangoi samu yaisana laina thaba awagi ningthau oina ukhre samuna thuna yangna chelakuna sana yoirang chanbu manaton cinglai sabana konkhattuna yangoi sayang thakka hakat khare chaudriba sana yoirang chana ima haina yangoi samu yaisana awa maikai romda ukhre loibi chingmaida pamil sing chaliba nupa macha makhai mato adu da nakna yengduna leihowi arong sangoi tabana mapari sana yoirang chana nabani khanduna chena pujarakpa tayo madu arembada tare do loibi chingdong pok yaurakpa matamdadi mapari sana yoirang chan leiramdre kadaida takkhabage haina koithi thirakpada thiba phangkhidare maparigi koloi mamingbu khonjel wangna kaurakle matam maduda pamel singchanba angang singna taraduna sangoi tabagi manakta chelakuna thokhiba tawdopumna mathang sitna tamkhre pawadu tarabada arong sangoi taba macha kainabagi mairina khamoi nungda chaklakle mitlu anida pirang sitharakle pari ibungo sana yoirang chan ipabu kari oirurasige ipadi mangjare jako yoirang chan asumna machabu kauduna ngayak kapluraba matungda kanararoi khankhre mapari nawa angangna mangkiwa seloi loibi chingasibu charon surona khanghau naba angang mangching kauram lage haina chingi maming thonki mayum maran yaida halakle mapari mangkibagi pau masano kuman chanu sangoi tabigi mapamda tamkhre sangoi tabi mapari gi mapau tabada awa khabi maiwai rakle asumna kapna masabi sangoi tabagi mapamda haijarai isabi bungo ilang yokna paima wakal amukta tobiyu pari ica adu yangoi samuna mathawai lauram loi chimu lagi matik mayai chenba pari ni achamba angang natte karigumba mafam amada soidana leiramgani icabu pukhriba maikaida pari khongul lirusi icagi lekham thirusi arong sangoi taba masanogi yawa tabada maduna chumgadra khanduna makhoi ani maparigi khongul lirakle asigi makata tharakpa
wari likon atay kaya sindi ay matanggi video blog ta oy na pangminarasi maparigi panggol lijarakliba asi macabu thiba panggadawriba kari karamna macagi panggol ligani aduga mapari sana yoirang chana awa laipaki ningthau oiraga lairen laibuna kari haina amasung kari karamba maongda mayok nagani sana yoirang chandu poksabi mama liksang nu sapa bigi kari oikre moirang ningthau na pha khraga kari tobikre kadai chatkre asigi makada mama maca anigi puksi lambida taipang mapu nongdam ba ipagi kari karamba nongdam khol leiribano haibadu aigi makangi video blog ta makata na amuk hanginasi asigumba hangbada yamna kanaraba atay sumayama malay atay di aigi matangi video blog asida amuk hanna hanginarasi ayung si daba mapu kuru